Gadewch i ni ddod at ein gilydd y bore yma i addoli'r arglwydd. Y mae'r nefoedd yn adrodd gogoniant Duw a'r ffurfafen ymynegu gwaith ei ddwylo. Bydded geiriau fy ngenau yn dderbyniol gennyt, a myfyrdod fy nghalon yn gymeradwy i ti, o arglwydd fy nghrhaig am prynwr. Gwyddion. Dduw ein creawdwr, na ni yw dy blant. Dduw ein brenin, talwn i ti ein gwrogaeth. Dduw ein barnwr, cyffeswn i ti ein pechodau. Dduw ein gwaredwr, ymddiriedwn yn dy drigaredd. Dduw ein tad, gorfoleddwn yn dy gariad. Dduw ein Duw mawrygwn di, oherwydd mae'r cread yn llawn o sogoniant. Yn ein haddoliad heddiw, boed i'n gennau dyfoli, i'n myfyrdodau dyfawrygu, ac i'n bywydau fynegu dy gariad. Amen. Gwenodd ei di mlaen i, roi'r emyn cyntaf allan ysgweli di'n dda. Rhif yr emyn 228. Dad dy gariad yn glir ddisgleiria, trech na'r tywyllwch yn glir ddisgleiria. Iesu goleini'r byd cofio ninnau, tir gwir anrhyddha o'n candwynau. Grist clywyn cri goleina ni. Air disglair Duw, dyro dolau i Gymru heddiw. Tyrd ysbryd glan, rhodyr dan i ni. Rhyd afon gras, teina galiad ar draws y gwledydd, dyro dy air a goleini a fydd. Rhif yr emyn 228.
Dwi am ddarllen y gyntaf bore yma, yr 8fed salm, ac yna adnodau o'r ail bennod ar 15 o lyfr yr Actau, sef rhan o araith Paul yn Asen. O arglwydd Ionawr, mor ardderchog yw dy enw ar yr holl ddeiar. Gosodais o godniant uwch y nefoedd, a codais amddiffyn rhag delynion o enau babanod a phlant signo, a sawelu'r gelyn a'r dialydd. Pan edrychaf ar y nefoedd, gwaith dy fysedd, llwyr a'r ser a roddais yn ei lle, beth yw mei drolyn i ti gofio, a'r teulu dynol i ti ofalu amdano. Eto gwneithos ef ychydig i slaw Duw, a'i goroni a gogoniant ac anrhydedd. Roes ti awdurdod ar waith dy ddwylo, a gosod popeth dan ei draed. Defaid ac ychen i gyd, a'r anifeiliaid gwylltion hefyd. Adar y nefoedd a physgod y môr, a phopeth sy'n tramwyo llwybrau'r dyfroedd. O arglwydd Ionawr, mor ardderchog yw dy enw ar yr holl ddeiar. Safodd Paul yng nghanol yr Areopagus ac meddai. Bobl Asen yr wyf yn gweld ar bob llaw eich bod yn dra chrefyddgar. Oherwydd wrth fynd o gwmpas ac edrych ar eich pesau cysegredig, cefais yn ei plith allor, ac arni'n ysgrifenedig, i Dduw nid adweinir. Yr hwn yn tair ydych chwi yn ei addoli heb ei adnabod. Dyna'r hyn yr wyf fi'n ei gyhoeddi chwi. Y Duw a naes y byd a phopeth sydd ynddo, nid yw ef ac yntau'n arglwydd nef a deiar, yn preswylio mewn temlau o waith llaw. Ni wasanaethir ef chwaith a dwylo dynol, fel pe bai arno angen rhywbeth, gan mae ef ei hun sy'n rhoi i bawb fywyd ac anadl a'r cwbl oll. Gwnaes ef hefyd o un dyn yr holl genhedloedd i breswylio ar holl wyneb y ddeiar, gan osod cyfnodau penodedig a therfynau preswylfod. Yr oeddent i geisio Duw yn y gobaith y gallent rywfodd ymbalfalu amdano a'i ddarganfod. Ac eto, nid yw ef nepell oddi wrth yr un ohonom. Oherwydd ynddo ef yr ydym yn byw ac yn symud ac yn bod. Fel yn wir y dywedodd rhai o'ch beirdd chwi, canes ei hiliogaeth ef hefyd ydym ni. Os ydym ni felly yn hiliogaeth Duw, ni ddylem dybio fod y diwdod yn debyg i aur neu arian neu faen, gwaith nadd celfyddyd a dychymyg dyn. Yn wir, edrycho Duw heibio i amserau anwybodaeth, ond yn awr y mae'n gorchymyn i bawb ym mhob man edi farhau. O ble gyd gosod o ddiwrnod pryd y bydd yn barnu'r byd mewn cyfiawnder, trwy ŵr a benododd, ac fe roi sicrwydd o hyn i bawb trwy ei atgyfodi ef oddi wrth y meirw. Ac i Dduw y bod diolch am y darllen yna yn ei air sanctaidd. Fel dau o plant yma bore yma, os rwy'n ag adnodd. Lawr i ei gair os ydych chi, achos mae'n braf iawn eich gweld chi rhyw fath, a diolch i chi Gweno am ddechrau gwasanaeth, ac i'r plant i gyd o dan ofal hanner yma, am gwasanaeth mor hyfryd o'n i'n teimlo, nos Wener dwytha. O'r ta, beth sydd gyda ni roi goleuni yn ystod y dydd? Hael i ande, pan mae'n ei weld, mae'n hael yn rhoi golau ni'n dyfu yn ystod y dydd. Yn y nos, ti'n cysgu yn y twsiwch neu ti'n hoffi cael ei wola. Yn y twsiwch, ti'n gweld y twsiwch.
diolch. Na ni, iawn. Diolch Thomas. Be sy'n gyda ni roi Glyn yn y nos ta? Fi am de trydan drwy'r tŷ, trydan ar y strydoedd, digon o bethau i roi Glyn. Ond pan rhaid ni methu, bydd y trydan yn methu. Be dyn ni defnyddio yn y rei gola? Torch ande, mae gennym ni gyd torch ar y ffôn yn dod, rywle o gwmpas y tŷ. A weithiau sydd ni drydan am hir, ni'n gallu defnyddio canwylla. Ond bod yn ofalus, ni'n gallu defnyddio canwylla o gwmpas y tŷ. Ond mae yna un peth arall sy'n rhoi golau ni yn y nos, a mae hwn y tu allan, weithiau. Ydy'r hael ond. Y lleiad i ante, y lleiad. Ac o'n i sôn am hwn y bore yma, achos syl dweitha, ar ôl mi fynd adra, ni'n gweld bod hi'n noson glir iawn, ac oedd y lleiad yn arbennig o lachar, oedd hi'n olau llachar braf, ac o gwmpas y lleiad. Yn ystod y 2 noson oedd y dilyn, oedd 5 o blanedau i weld yn glir y draw o gwmpas y lleiad. Neu gofyn pa rai oedd o blanedau i gyd i weld yn glir. Nes i ddiwedd y golan y tŷ a mynd allan i'r argem lle mae'n weld drwyll. Ac oedd i fel gola dydd yna gymaint o leini. Ond i'r lleiad ddim yn o bob amser nac di, weithiau. Do'n lleiad weithiau. Llai. Un wrth gwrs sy'n rhoi goleini i ni bob amser. Mi ddwedodd Iesu Grist amdano ei hun, yw goleini'r byd. O roi goleini i ni o hyd. Cam, ydych chi'n dod i'r ysgol Sul ynda i ddysgu am y goleini. Weiniad i ni i ddilyn drwy ein bywyd, jyst pan dyn ni'n ifanc, ond drwy ein bywyd, yn rhoi goleini i ni. Wel, diolch fawr, a mae'n braf eich gweld chi'ch dau yn yr oedfa bore yma. Diolch fawr. Cwy gan ni'r emyn 123. 123, glendid maes y creiad, syndod ei ddieithrwch, gwyrth ein deiar fechan, rhyfeddod bod a byw. Diolch am gael profi yn y dwys ddirgelwch, ras ac ogoniant, yr anrheithol dduw. 123.
Gawn ni droi at yr arglwydd mewn gweddiwn. Dyn ni'n dod os flaen di o'r newydd ein Duw, yn troi at y ti fel creaduriaid ger bron ein creawdwr. Fel rhai meidrol ger bron yr anfeidrol bywiol Dduw. Ond uwchlaw popeth arall, dyn ni'n troi at y ti fel plant yn dod at ein tad. Tad sydd yn ein croesawu bob amser ac yn barod i wrando ar ein gweddi. Ac felly dyn ni yn dod os flaen di o'r newydd yn awr, mewn addoliad a diolch. Yn diolch i ti'n arbennig am yr un, yn dysgodd ni edrych arna ti fel ein tad, sef ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Yn ei enw ef ydyn ni'n troi at y ti, yr un sy'n ein harwain at y ti dy hun. A dyn ni'n dod o'r newydd y bore yma, a llawenydd yn ein heneidiau ac a diolch yn ein calonnau. Ac o'r ein llygaid yn dy gwmni o dad, atgoffa ni o'r newydd o'r cyfan yr wyt ti'n ei roi i ni o ddydd i ddydd, bob bore o'r newydd. Mawr yn wir yw dy ffyddlondeb. Helpa ni felly ddod os flaen di yn ysbryd y gwir a ddolwyr. Yr rhai y soniodd ein harglwydd Iesu amdanyn nhw, yr rhai sy'n addoli'r tad mewn ysbryd a gwirionedd. Gad i ni ddod i mewn i sbirthdi a diolch ac eith gynteddau am mawl i ddiolch i ti a bendithio dy enw mawr. Ac wrth i ni ddod ata ti y bore yma o'r newydd, dyn ni'n dod i'n cyflwyno'n hunain i ti. Dyn ni'n ymwybodol iawn o'n anghenion o's flaen di. Dyn ni'n ymwybodol iawn o'n gwendid a'n ffyleddau hefyd. Ac yn dod felly geisio'r newydd, dyfaddeuant, am bopeth yr wyt ti yn ei gael sy'n ddiffygiol yno ni. Mewn meddwl a gair a gweithred, mor aml y byddwn ni'n crwydroddi ar dy lwybrau di. Dyn ni'n gofyn o'r newydd o dad am dyfaddeuant. Helpa ni fynd o ddi yma bore yma ac ar derfyn y dydd hwn, yn lanach ac yn gyfoethocach ein bywyd, fod wedi aros yn dy gwmni di. Ac yn wyneb bob temtasiwn, dyn ni'n gofyn am dy nerth i ni wrthsefyll. A dyn ni'n dod yn ymwybodol, nid yn unig o'n anghenion ein hunain, ond o anghenion dy eglwys di hefyd yn y byd. Nid i fywhau a bendithio gwaith dy eglwys yn ein plith ni o dad. Yma, yn ein plith ni nau, a thrwy Gymru, cym mhob man, dyn ni'n diolch i ti am dystiolaeth yr eglwys, y dystiolaeth am ein harglwydd Iesu Grist. Dyn ni'n cofio rhai sydd yn tystiolaethu mewn gair a gweithred i ddwyn ei oleuni ef i ganol pob tywyllwch, ac am rai sydd yn gwneud hynny dan fygythiad ac erledigaeth. Dyn ni'n dod hefyd o arglwydd yn ymwybodol iawn o anghenion ein cydddyn ym mhob man. Cofia rai y bore yma sydd yn agos ato ni. Rhai hynny a heiddau le yn ein gweddi ni yn wastad. Rhai dyn ni'n gwybod am eu hamgylchiadau ac am eu hanghenion nhw. Rhai sy'n mewn galar, rhai sy'n mewn poen a gweiledd corff a meddwl,
Bydd di yn agos atyn nhw o dad. Bydd ti yn gwybod am y rhai sy'n bryderus, ac yn ofnus, am bob math o resymau yn ystod y dyddiau ansicr yma. Ac wrth ni edrych allan ymhellach, dyn ni'n cofio am ein cydyn ar hyd a lled y byd. Cymaint sy'n dioddef o achos trychinebau naturiol yr rhaid yn wedi gweld yn America, tannau, mewn rhannau eraill llifogydd a stormydd. A dyn ni'n cyflwyno i ti rai sy'n dioddef lle mae'r rhyfel a gorthrwm. Ac yn ystod dydd heddiw a'r dyddiau sydd i ddod, dyn ni'n gweddio dros bobl Israel a Phalestina. Yn meddwl am yr heddwch bregus y cytunwyd arno i ddechrau heddiw. A chofio rhai sy'n dioddau mewn mannau lle mae'r rhyfel a bygythiad ym mhob rhan o'r byd o arglwydd. Neu di gynhesu calonnau'r arweinwyr y cenhedloedd i geisio llwybrau heddwch a chyddeall. Bwyd i ysbryd ein harglwydd Iesu Grist, tywysog tangnefedd, gael ei leo'r newydd yn ein mysg ni. Dyn ni'n gofyn hyn yn enw ac yn heiddiant ein harglwydd, i'r hwn y byddor gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Gan yn yr emyn 806, 806, i ddyddiau'r glanio'r lloer yn ganed i o'r bob un, a gwelsom wyrsiau eraill drwy y ddawn ar oes di ddyn. Dyr o wele drwy dy ras, ryfeddol wawr yr oes, pan fydd gelynion deu ar oll, yn ffrindiau wrth y groes. 806.
Mae'r osam ychydig ymhellach y bore yma gyda geiriau o lyfr Deuteronomium. Llyfr a geiriau efallai sy'n ddigon diarth yn gyffredinol. O'r 9 bennod ar 20 a'r 9 adnod ar 20. Y mae'r pesau dirgel yn eiddo i'r arglwydd ein Duw. Ond y mae'r pesau a ddatguddiwyd yn perthyn am byth i ni a'n plant. Y 9 adnod ar 20 yn y 9 bennod ar 20 o lyfr Deuteronomium. Y mae'r pesau dirgel yn eiddo i'r arglwydd ein Duw. Ond y mae'r pesau a ddatguddiwyd yn perthyn am byth i ni a'n plant. Wel, mae'r awdur yn sôn yn fan dydy am bethau sydd wedi rhoi yn ei wybod a phethau sy'n parhau yn ddirgelwch. Wel, ryw greadur busneslyd ydy dyn wrth natur ynde. Bob un ohono ni o'r amser y cawson ni'n geni bron. Chi'n gweld plentyn bach gyntaf mae'n dechrau am gyffred y byd o'i gwmpas o ac yn gallu siarad. Un o'i eiriau cyntaf ond ydy, pam, pam. A dydy ateb hwnna ddim yn ddigon achos mae'n arwain â gwestiwn arall. Wel, pam hynny felly, pam? A dyna ddyn ynde, ar hyd ei oes. Beth yn bodloni ar yr ateb nag di. Mae yno ni ryw awch am wybod mwy o hyd. Ydyn ni beth yn bodloni ar yr ateb. Mae yna gwestiynau mawr yma, gwyddonwyr ac athrynwyr a diwinyddion yn ei gofyn pam fod pethau fel hyn ac fel arall. Pam fod yna rhywbeth yn hytrach na dim byd. Creadur busneslyd, aniddig. Tua diwedd y flwyddyn dwytha, jyst cyn y dolig, o'n i'n gwrando ar Delwyn Siôn yn canu. A chanu i gan swynol yr oedd o, un seren. Chi'n cofio ar geiriau? Pe bawn ni'n gallu dweud wrtha ci bod yna ddynion wedi cerdded ar y lleiad, byddai'n anodd ganddo gredu bod dyn wedi mynd mor bell, mor bell. Wel, wrth wrando ar Delwyn yn canu, mi ddechreuais i feddwl, tybed be fyddai dad Cian dweud heddiw? A dyn wedi mentro llawer ymhellach na'r lleiad yn dydy. Mynd allan i archwilio dirgelion, y pethau dirgel yn y gofod, di ben draw. Hanner 100 mlynedd yn ôl, mi ddaru llongau gofod, Viking 1 a 2, lwyddo i lanio ar y blaned Mawrth. A hynny wrth gwrs ar ôl blynyddoedd o'i hamgylchynu hi. Erbyn hyn mae yna samplau o'r blaned goch wedi dod yn ôl i'r ddaear. A mis Hydref dwytha mi lansiwyd Lloeren yn mynd allan i gyfeiriad y blaned Iau, Jupiter. Ac ar droad y flwyddyn yma wedyn, am y tro cyntaf erioed mi gawson ni weld lluniau anhygoel o arwynebedd yr haul. Yr haul. A rheini wedi tynnu mor agos a phosib am y tro cyntaf. Ganol nos, ar noswyl dolig oedd hi, Parch Solar Probe wedi cyrraedd o fewn 3.8 miliwn o filltiroedd i'r haul. Rwy'n mae hwnna'n agos. Mae hwnna'n agos yn Herma'r Gofod. 3.8 miliwn o filltiroedd fel tysyn ni'n picio i Eglwys Newydd i siopa. Dyna'r persbectif ynde. Ac erbyn hyn, erbyn dydd Calan, mi gawson ni weld yn glir rhai o'r lluniau yna, a stor o wybodaeth ar gael y bydd gwyddonwyr yn pori drwyddyn nhw am flynyddoedd. Ia, mor bell, mor bell. Ac ymhellach, bellach fydd hi hefyd dros y blynyddoedd nesaf
wrth i ddyn fentro allan i ddarganfod mwy a mwy o hyd am ddirgelion, yr hyn sy'n ddiderfyn. Fel y plentyn bach, mae rhaid ofyn cwestiynau. Does dim pall ar ei chwilfrydedd. Ac yn rhyfedd iawn tua'r adeg yna ar droed y flwyddyn, ges i flas arbennig iawn ar ddarllen nofel a nillodd Robert Booker am 2024, nofel yr enw Orbital gan Samantha Harvey. Mae'n nofel hyfryd am unwaith, mae'n nofel fer hefyd, a mae'n nofel wedi sgwennu bron iawn yn farddonol. Ac yn adrodd hanes 6 o bobl, 4 dyn a 2 ferch, o wahanol genhedloedd a chefndiroedd, yn gweithio am gyfnod ar yr orsaf ofod ryngwladol, International Space Station. Rwan edrychwch chi allan ar unrhyw noson braf, mi welwch chi'r orsaf yn mynd yn ar y 10 o'n golwg ni o gwmpas y ddaear. Mae'n amgylchynu'r ddaear 1 ar 15 o weithiau bob 4 awr ar 20. Nofel ydy hi. Ac yn y nofel, mae un o'r criw yn gorfod camu allan o'r llong ofod am ychydig. Mae'n gorfod datrys rhyw broblem sydd wedi codi. Ac am ychydig mae hi'n cerdded ar y tu allan. Wel, mae hyn di digwydd sos dwythan, dydy. Y par dreian yna oedd i fod ar y llong ofod, ar yr International Space Station am 5 diwrnod, a maen nhw'n ben hyn dros flwyddyn, dydy, na ddim sôn eto pryd gan nhw ddod adra. Ond beth bynnag, yn y nofel mae hon yn camu allan. A mae'n cael ei chyfareddu'n llwyr gan yr olygfa. Mae'n edrych i lawr ar yn deiar ni. Ac o ble mae hi'n edrych, mae weld yn lân, yn llonydd, yn heddychlon, ac yn eithriadol o hardd. Ac o'i chwmpas mae'n gweld y gwaglen ymestyn am byth. A mae'n dod i'w meddwl hi, ia, rhywbeth fel yna meddai, ydy credu yn yw. Petina fyddai'n gwybod llinellau Edward Jones maes y plwm ynddo. Anfeidrol, anherfynol fod, a'i hanfod ynddo hun. Wel, un maes ydy hwnna sgwrs ynddo. Mae yna feisydd eraill hefyd sy'n enyn chwilfrydedd dyn, a diolch am hynny. Mae yna pethau a ddatguddiwyd. Pethau a ddatguddiwyd. Meddyliwch amdanyn nhw, nid yn unig y lloer a'r planedau a'r ser, ond y camau breision sydd wedi cymryd y maes meddygaeth, enghraifft meddygaeth. Mae yna afiechydon heddiw yn does, nad o'na ddim gwella arnyn nhw flynyddoedd yn ôl, ond bellach wedi ei llwyr ddileu. Mae yna afiechydon mawr eraill yn dal i'n blino ni, ond diolch eto i chwilfrydedd dyn. Mae'n amrywiaeth ryfeddol o driniaethau ar gael ar eu cyfer nhw. A'r gwaith ymchwil yn mynd ymlaen o hyd ac o hyd ar garlam. Ie, llaw a deall dyn, perfeithia, y pethau a ddatguddiwyd a roddwyd i ni. Ac ein plant. Diolch y gallwn ni werthfawrogi a dathlu gymaint o'r pethau hynny. Seryddiaeth, meddygaeth, gwyddoniaeth, heb sôn am dechnoleg. Dyn yn gwthio'r ffinia, yn dal i holi cwestiynau. A diolch am y fath allu a roddwyd i ni. Gan y Duw, medda Paul, y Duw sy'n rhoi i ni yn helaeth bopeth i fwynhau. Do yn ei gariad amdano ni, yn ei ofal droso ni, be roddodd i ni y pethau
a ddatguddiwyd, y pethau a roddwyd i ni ei gwybod. Ond mae'r adnod yn dweud wrthon ni hefyd yn dydy fod yna bethau dirgel. A'r rhain yn eiddo i'r arglwydd ein Duw. Bethau dirgel. Be dyn ni'n neud o'r rheini? Efallai bod ni'n amharod heddiw i gydnabod bod yna rai bethau sydd y tu hwnt i'n deall meidrol ni. Ac yn y pen draw mae'r cyfan y gallwn ni wneud ydy derbyn bod yna ffinia i'r hyn y gall dyn gyda'i holl allu, mor fusneslyd ydy o, bod yna ffinia ar hyn medr o am gyffred a'i esbonio. O'n i sôn o siarad efo'r plant am y gwasanaeth hyfryd a gawson ni yng nghwmni'r gymdeithas nos Wener a'n cymell weithiau i aros, stopio, aros, a sylwi ar y hyn sydd o'n cwmpas ni, a rhyfeddu. Wel, dyna be naeth y salmydd, os ydych chi'n cofio, ar noson braf, serenog. Ar un fath ar ferch yna yn y nofel, mi edrychodd ynta i fyny. Pan edrychaf ar y nefoedd, gwaith dyfysedd, lloer a'r ser a roddais yn ei lle, beth yw meidrolyn i ti gofio, a'r teulu dynol i ti ofalu amdano. Ac fel y salmydd, yn fanno, dim ond plygu allwn ni wneud. Yn ôl yn 1994, mi ddaru cyfansoddwr Americanaidd Morten Lauridsen gyfansoddi darn o'r enw o Magnum Mysterium, o ddirgelwch mawr. Mae'r darn yna wedi tyfu a thyfu mewn poblogrwydd dros y blynyddoedd dwytha yma. A mae'r darn yn cymell ni o ddirgelwch mawr. Mae'n y cymell ni blygu i fyfyrio yn dawel ar y feddod a dirgelwch y ffydd. Achos pan fyddwn ni yn ceisio treiddio ymhellach na hynny, pan dyn ni'n ceisio esbonio a dadansoddi popeth, dyn ni'n rhyfygu ac yn siŵr o fynd ar gyfeiliorn. Ger bron dirgelwch Duw. Mae'n geiriau tlawd ni yn annigonol, y pethau dirgel a berthyn i'r arglwydd ein Duw. Mae yna nofel ardderchog gan awdur o dde Affrica o'r enw The Promise. A mae'r nofel yma'n troi o gwmpas teulu yn ei Affrica. A mae'r teulu mwyaf dadleugar, cynhennus, allwch chi feddwl amdanyn nhw. Maen nhw'n ffraeo efo'i gilydd am bob peth. Maen nhw'n methu cytuno ar ddim ac yn arbennig y myd crefydd. Ac mae rai ohonyn nhw'n bybyddion, mae rhai yn perthyn i Eglwys y Crwys, mae rhai yn Bentecostiaid, a maen nhw'n dadla ac yn dadla ynghylch pethau crefydd yn ddiben draw. Ond mae yna drasiedi'n digwydd yn y teulu. A maen nhw'n gorfod dod at ei gilydd ar gyfer angladd. Ac yn hawelwch yr eglwys neu yr awdur. Ger bron dirgelwch bywyd ar hyn sy'n newydd ddigwydd yn eu hanes nhw. Maen nhw'n fyd, meddai. Maen nhw'n dawel. Maen nhw'n gytun. A mae holl awyrgylch yr eglwys yn fanno yn ei helpu nhw a canu, y ffenestri lliw, popeth yn awyrgylch y lle, yn ei tynnu nhw at ei gilydd a dim ond plygu ma nhw o flaen Duw. Ond gyntaf maen nhw'n mynd allan, maen nhw'n dechrau ffraeo eto, medda fo. Maen nhw'n dechrau mynd i geisio deall y pethau dirgel
Ond byddai'n credu wyddoch chi fod Duw wedi gosod ffenestri i ni mewn bywyd. Wedi gosod ffenestri i ni. A thrwy'r rhain, dyn ni'n cael rhyw gip weithiau, a rhyw beth sy'n fwy na ni. Un hynafiaid Celtaidd er enghraifft, mi roedd ambell i fan yn gysegredig, yn doedd ambell i le yn gysegredig. Oedden nhw'n credu yn fanno bod y ffin rhwng y nefoedd a ddeiar yn deneuach rhywsut. A mae yna ffenestri eraill. Weithiau, fe all gwrando ar ddarn godidog o gerddoriaeth yn codi ni'n gall, yn codi ni dir uwch. Ddigwyddodd peth rhyfedd iawn, allai mo esbonio fo. Yn fy hanes i, jyst cyn y dolyg eto. O'n i yn neuadd Hodinot yn gwrando ar ddatganiad o Meseia Handel. Ac fel chi, mae'n siŵr wedi gwrando ar Meseia ddegau weithiau. A'i wynhau bob tro. Ond fe yna rhywbeth arbennig yn oson hwnna. Ac o'n i cymys sylw o'r geiriau. A mi ddaru'r rheini ddechrau cyffwrdd yna. A phan ddeithon ni gyd yn ôl yr arfer i sefyll ar ein traed ar gyfer yr Hallelujah chorus, o'n i'n gwrando ar geiriau hynny, the kingdoms of this world, ac o'n i'n meddwl yn hun y fath lanast mae rheini yn ei wneud o bethau. Teyrnasoedd, gwledydd, arweinwyr y byd heddiw, y fath lanast llwyr maen nhw'n wneud o bethau. Kingdoms of this world, ac yna wrth gwrs mae'r arian mynd ymlaen a dydy ddweud mae eiddo'r arglwydd ein Duw ac eiddo Crist fydda nhw. Nid fi oedd yr unig un. Rywsut ar yr geiriau hynny gydi onnau. Achos ar ddiwedd y perfformiad, o'n i sgwrsio wrth fynd allan efo ffrindiau mi oedd yno hefyd. A mi drodd yn tatai a deud, bod erioed wedi teimlo'n debyg i wrando Meseia. A medda fo, pan o'n nhw'n canu geiriau ar Hallelujah chorus, a'r geiriau dyn nhw'n gyfeirio atyn nhw, medda fo, o'n eisiau aros wedyn ar yn rhaid a gweiddi, mae'n wir. Ffenestri mae Duw yn rhoi i ni mewn bwyd. Mae edrych weithiau yn dydy ar waith celf. Un o'r artistiaid mawr, yn dweud rhywbeth wrthon ni mewn modd arbennig am y cyflwr dynol. Ac un darlun yn dweud mwy na 1000 o eiriau. A thro arall yng nghanol byd o gasineb a chrelondeb, mae clywed fel y byddwn ni weithiau am weithred o garedigrwydd. Am dosturi cwbl anhunanol yn adfer yn ffydd ni yn y ddynoliaeth. Mewn dynoliaeth a gafodd ei chreu ar lun a delw Duw. Ffenestri ydy'r profiadau yna. Ffenestri sy'n gadael ychydig o'r golau i mewn. Yna rybydd i ni'n does a rhybydd i'r sinig yn sicr yng ngeiriau Rhydwen Williams. Gwau hwnnw wrth y pyrth, rhy hen i brofi'r syndod, rhy gall i weld y wyrth. Ond mae yna ffenestr fwy o lawer wrth gwrs yn does. Yr amlycaf i gyd, Iesu Grist ei hun. Pan ddaeth Philip y disgybl unwaith, yn erbyn y pethau dirgel. Mi ofynodd i'r arglwydd o, dangos i ni y tad, meddai, dangos i ni. Chi'n cofio ateb Iesu? Philip meddai dwi wedi bod gyda thi'r holl amser. Wyt ti ddim wedi deall? Mae'r sawl sydd yn gweld i wedi gweld y tad. Dyna'r cyfan ohono. Does yna ddim mwy, meddai. Mi roedd y cyfan yn y bywyd yma. Bywyd glân a ffyr a ddangosodd i ni y ffordd i fyw.
Ac yn ei farwolaeth ar y groes mi ddangosodd i ni fod cariad a maddeuant yn drech na chasineb a drygioni a dialedd. O, na fyddai'n byd ni heddiw'n gweld hynny'n derhyn. Ddangosodd Iesu ar y groes pan weddiodd o dad maddau iddynt. Ac yn ei atgyfodiad, mae'n yn sicrhau ni o hyd o'i bresenoldeb parhaus gyda phob un ohono ni. Ia, mae yna bethau a roddwyd, lawer iawn, pethau a ddatguddiwyd i ni, ac ein plant, ac y gallwn ni wneud yn fawr ohonyn nhw a diolch amdanyn nhw. A mae yna bethau dirgel. A phan fyddwn ni weithiau yn gofyn cwestiynau, nad oes ddim ateb iddyn nhw. Pan fyddwn ni'n teimlo weithiau yn bod ni wedi cael yn bwrw yn erbyn wal. Pan fyddwn ni'n teimlo weithiau bod ni wedi dod yn erbyn y pethau dirgel sydd eiddo'r arglwydd ein Duw. Yna mae Iesu yn dweud wrthoch chi am hynna. Fel y dywedodd o wrth Paul unwaith. Digon i ti, fy ngras i, mewn gwendid, y daw fy nerth, i'w anterth, a diolch iddo. Amen. Gwe ganwn ni ddiweddu ar emyn 101. Emyn cyfoes ardderchog gan ffrind i mi ers yn plentyndod, Dafydd Whittal, y diweddar Dafydd Whittal. 101, arglwydd mawr y cyfrinachau, ti yw sau'r terfynau rhod, artist cain yr holl dirgelion a chynlluniwr ein holl fod. Creais fywyd o'r onynau a rhoi chwildro yn yr had, rhannu o'r neis ti o stordi am rhisiadwy, olyd rhad. 101.
glas ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.